Hello, I giving Boboy na may rakpam. Nahakna mapamas di Esorgi wapaw ta na bagida maglakpiba ang sige na magkatagachari. Agi prathna di nahakna takdi ba wapaw ang sige mapal na Esor buhay na nungsiba amasung Mahakki mi aduga Mahakki singlu buhay na nungsiba sini. Diba ehak na nahakki na pamda nolukchoning ba dudi nahakna takdi ba wapaw asina. Nahakna nahakki singlup ta pipam thokpa nahakki commitment amasung nahakki singlup ki luching ba singi makapon pam thokpa adugi mahuti silhandigano. Adu ba wapaw sige mapal na. Nahakki singlup buhay na nungsiba nahakki singlup luching ba sing buhay na nungsiba aduga kwai maru oina Esor matik mangalig na maghingba punsi da chakot ba adu agi prathna ni. Ibang Mahakki wapaw taminas. Sabi doon isa ki Bible singa do ha kaluna na Mark panuptaraga mathoy. Pada kun ngadig na kun mga pawul hangdok pi. Mark chapter 11 verses 20 to 25. Mapamasud Esor gi wahay na mato asum na ito nalay. Ado ka makoy na ayugta sa tuklak pada hayid pambi do maru dagi hauna kangba makoy no rami. Maduda Peter na ningsing lakto na Mangonda haiki. Rabbi, yengbiyo. Nahak na sirap tau kiba hayit pambi adu kang sille. Jishu na makoy da haiki. Esor butazo. Ay na koy taseng na hairi, miya na chingzao asida nahak pukto na masama tanta, nasana tanta patal lang tazo hairaga. Mahakki thamoida chingnaba leitrabadi amasung Mahakna haijaba du thokani haiba Mahakna thajabadi Mahakna haijaba du Mangonda oigani maramaduna ina nakhoida hairi nakhoina haijaba matamda nakhoina nizariba du phangani haina thajo adu orabadi maduna khoigi oigani sarkata leiba nakhoigi napana nakoi aran ba kokpi na ba nakoi na leptu na haijaba matamda kana gumbagi mathakta nakoi gi nungai taba leirabadi mahakpu kokpi si Esor gi wahaini prathna tos kugi pam sung Esor probably mating pangbi na ki wahai ta na ba nahakki wahai loksin na ba nahakki wahai asina khoi punsi chang yengjaduna nahak na honghaning ba jaga khudimak sing aduda pungning hongjanabagi thabak sujanaba Prabhu nahakki wahai ase ta boy batar ga sun nahak na mateng pangbi da boy batar khoi khangba ngamoy hongba ngamoy aduga in basungam loy maramsin nahakki akan mathabuk da subi nahakki wahai ase ta ba matamda Ipa Esor ko gi thamoibu chingthokki gadoba hiram khuding makti khoi ambu kanbe na gi thawai samgi kan bathabuk suibagi mapalna wa ngangbiu ekhoi amamamgi wakhalda ekhoi amamamgi thamoida ekhoi amamamgi apha phata khangna ba wakhalda Prabhu ko gi mateng pangbiu mehapu sumateng pangbiu Christ sagim ni zervani Amen. Ekhoi na Mark pandup taraga mathoigi pada taraga ni thudagi mathang dum nainarak matamda ekhoi na hojik phawde yamna mayek sengna ukhraba de sini Esor Mahakki mi singna Mangonda thajaba aduga Mangonda haijaba adu Mahakki aning bani amukana Esor Mahakki mi singi damakle Mahakki aning ba musunga pamba dudi Mangonda haijaba Mangonda thajaba hariba sin adu hariba punsi adu mak Jesus Christ matamda leram liba Israel macha sing asi oide
Makoigi Esorda thajabagi mahuta, Makoigi chatnabida tradition da, aduga Makoigi the Mak Esor Kurumpham Haina Piriba Ningna Sanga the Taze. Adu Ningna Sang Aduda Matik Mangal Galoyana Pali Esor to the Ningna Sanga Piri Esor the Makona Taze. Adun Esor Tazadaba amasung Esorda haijaba amasung Esorda ngasada bakang oibna maramoraga hairiba Jesu Christki matamda lemne Israel macha sing adu thajaba yadaba sing thajaba yadaba sing mahai yandaba sing aduga lan Esor khurumba sing aduni adu makhoi oi aduna hairiba adu makhoi punsi oibna maramoraga Jesu Christna chapter 11 verse 12 tegina verse 14 paubada mahai pandaba hai pambi edu sirap tabu matamda aduga verse 15 dagina verse 19 paubada Mahakna Jerusalem gi temple adubu sirap tabugi maong de condemn tauba aduda Mahakna tawriba adu Israel macha singi mathakta Esor ningthau aduna Esor gi wayel adu makhoi mathakta lauthopane masung haidopane When they could young adugumna, Hayid Pambi Aduna, Israel Butakpani, it symbolizes the fig tree, symbolizes people of Israel. Haiba the power I couldn't verse 19 power young Minaki with the Mangin power. Verse 20, the Gakuan a city with the young Akadubasidi, the Sukris Magi Seboxing the Prathanagi Matang that Tambi with the quick Ubapangani. Maramdi Haiba say, now Wakal can be Karam Haina, Kundagin Kunmanga Pauba Siga. Taraga mga tigna taraga ni mapan pauja karamaina mari liner linerino mari yana na pava matam de mari liner da male da mari liner karamaina khangino kari ha Jesu Christna verse 17 da aigi yum jat pumnumaki haijabagi yum kaugani that's a connecting word Esor ningna sang adu Esor gi aning badi khurumpham oibani Mangonda khurumpham adu oibani Mangonda haijapam adu oigedubani adubu Israel gi thajabi adaba punsi aduna adu oihende adubu Jesu Christ mafam asada prathana gi matang dora or haijaba gi matang na tambirak pa asina tagli badi kaino haiba tagli maru oina magi sebok singda haijaba se Jesu Christ na nauna sembat kadoriba maki punsi sibam sung hingat padu gi mapalna Mahakna nauna sembat kadoriba Ningna sang anoba temple adugi saruk oikraba maki misingi punsi amo oigadobane aduga hai badu Jesu Christ maki sebok sing na bhap taba pame aduga ekoina su bhap taba pame Maramdi Jesu Christ na hachang eba ningna sang adu Mahakna adubu sharp tobagi mapalna sirap tobagi mapalna condemn tokraba amasung hai badu 87 den ningba 87 da thunggadoriba khudingmak sing oiba taragasu Esor khurumpham ningna sang leitaba nate aduga haiba ningna sang adu hakchangi natte adu thawaigi Christagi mapalna Christana Mahakki anoba mi sing adugi mapalna semkadoba ningna sang aduna koina pamina kraba mafam kundagi na kunga manga phauba sida akoina khangna biya achoba warol adu sin here's the main point of today's passage today's section maru oi world adu asadale Christiansa Esorda thajabagi amasung ateibu kokpibagi thamoida Mangonda haijou aduga Mahakna nahakki haijaba adu paokhumbigani Christians pray to God with a heart that has faith in Him and forgives others and He will answer your prayer. Ansida Jesu Christ na tambirak pa sila kun uba panggador se karamba prathana adu paokhumbangba prathana no. Adu ni. Ay ko itatan worry sa ni paokhumbangba pra ay prathana paokhumbangda ay prathana paokhumbangba prathana. Adu mahom sila Jesu Christ na tambiri ba sila paokhumbangba prathana adu karmay na tawag ni adu ni. Judi macas nga ningna sang adu lalakan na phanyam prathana to boy batar haijab boy batar gasu Esor na paokhumbiroi amasung paokhumbide Maramdi makoigi thamoida leite badu Esorda thajaba aduga mising bu kokpi bahai bani ani du makoi punsida leite
adu Christian mafam asida tambirakadauba asig matungina di Esorda thajaba aduga mi singbu kokpibagi thamoi aduda haijaba matamda Esorna paokhumbigani now we manada mong the ngasig numit sandorokadar khudimok sing se charak poina I lona mak pithorok na koina follow to ngamna bagi damakta so verse 20 digna 23 phawba asida ekhoina yang this asine Esorda thajaduna haijou verse 20 to 23 pray with faith in God adu verse 20 digna 23 phawba dum uba phangani Esorda thajaduna haijou now maramani uba phangi Esorda thajaba aduga misingbu kokpiba gitamoi right mi sum kokpining we kokpiba gitamoi nungsiba gitamoi adu aikoina 20 dagina 25 how kai tharakpa matamda machang ama su yang adu the verse 24 ubu phangani nizaduna haijou pray by asking do not assume ask pray by asking nizaduna haijou verse 25 ateibu kokpibagi thamoida haijou ateibu kokpibagi thamoida haijou pray with a heart that forgives others pray with a heart that forgives others now karigidamakno verse 26 yaudabagi maramdi verse 26 ase mamangi ariba maru oiba Bible irambagi manuscript sing aduda yaude verse 26 adunane aina sandokmatamda verse 26 yaudabida sandorakadarise adubu verse 26 ase asigi mafam ase kon irakpa mi singna matang nang sindorakpa matamda Matthew 7 ki bada 15 dagi kon hapsilakpa amane Matthew 6:15 dagi hapsilakpa section amane aduga verse 26 ase karigi managadu adum yengbo bitari verse 25 ta hai kraba wahai adubu hanjinna chapmana bu wakhalon da hai bane kenaba amata leite say for example 25 ta sarga lebana koi napana na koi gi aram kokpi na bana koi na leptuna haijaba matamda kanagumba gi mathakta na koi gi nungaitaba leirabadi mapu kokpi verse 26 karigumba na koi na kokpi drabadi sarga lebana koi gi napana suna koi gi aram kokpi meaning kaino just chapmana bu wahai do chapmanaba idea do atopo londa da atopo angle amadagi harapani kenaba kari amata leite now adu obitari sang ihan hanba verse 20 digna 23 Esorda thajaduna haijou now verse 20 amsung 21 da hana yengsi makoina ayukta chathoklakpada kai dagino Bethany dagi again amuk Jesus Christ mamangi do verse 19 numidang wa yusulaklabada mahak shahar dagi habit Jerusalem dagi mapan chathokra now this is on Tuesday akon kami nagado Jesus Christ gi loisalak pa Jerusalem gi magi ministry gi loisalak matang ni Passion Week right ma cross siram dagi this is the event within the Passion Week adu verse 20 dagi thok ba hori ba Tuesday numitan leba pa numitan thok pa thodoksing now nung thokaw numinta kari thokra Jerusalem da lakma tamda verse 12 dagi na verse 14 hai pami mahai yan da bado kanghan gre adu verse 20 da Tuesday numida Jesus Christ na magi sabok single lakpa matam aduda Bethany de lakpa amuk Jerusalem jangdre adubu Jesus Christ na sirap tawkiba mafam aduda changakpa matam da hai pambi do maru dagi hona kangbadu makoina urame aduga verse 21 da yengbu matam da Peter na adu ningsingai je aduga magi wahai de Rabbi yengbiu nahakna sirap tawkiba hai pambi adu kangsille Jesus Christ na sirap tawkiba hai pambi adu Christagi wahai adumak ki matungina kari hai kra Jesus Christ na verse 14 da haujiktagi hauna kana amatan nangondagi mahai amuk hana chana sano adu Christ na pigi sirap adu thunge maru phawyan loinamak tangi aduga verse 20 ga 2 da Jesus Christ na pirakadaba paokhum adu de yengse adu mamang da Jesus Christ na mafam asida makoina hojik leise karai da maru yauna kanglaba haid pambi adu gi makhong adu ne probably aduga Jesus Christ na magi se box ngedu hang hai kraba dugumna prathana gi matang da parane tamdi gi dorise aduga haiba para se sebok singi damak tu yam na maru iba parane maram Jesus Christ glona na leminary
aduna Jesu Christ ka luna lemineba na maram oirakanda makhoi Christ gi angakpa thabak sing adum ubudum phange makhoi gi chak lamba matamda Jesu Christ na makhoi damak tandu manganga ni chak pijaba khudingmak sing adu makhoi da lona malai adu nongmantra ka nongmodi Christ thokigeni Christ chatkigeni Christ makhoi ga leminaroi adugi matamda makhoi na ngagadoriba se Esorda khakni aduna makhoi da tambiriba para se pra haijabagi prathana haijabagi para se Esorda ngajanabagi para ne aduga aikoina Jesu Christ na magi sibok sing tambirak matam asda uba phanggadori se kaino hai boiba targadi hairiba para se ma yamna su mayek singan gadori se haijabagi mapalna Esorna mahakku thajakraba mahakki macha singi damak leiba thaujal khudingmak sing adubu matau karam haina thajaba amana loinamak haijabagi mapalna phangba yabagi haina haibadusne aduga hangna sum miku khari mamang hai khaba dugum na mafam basa Christ na magi sibok sing tam gadori bese mahai yan bam sung paokhum phangba haijaba se mato karam haina tawgani haina haibadune manam mafam se tam di gadori bese aduga harb mana verse 12 22 dagi horokani mana kare Jesu na makoy hai ki Esorbu thazo Esorbu thazo mafam se Jesu Christ na maru na tambiri base thajabagi matang nate adu Esorgi matang ne mahar mafam se tambiri base achauba thajaba leinaba achauba thajaba painaba achauba thajaba sungnabagi natte verse 22 the main point of this verse 22 is not about faith but it's about to whom that faith must be put on namely God thajaba dugi matang nate kayam chawba thajaba sungadoribano kayam chawba thajaba nate adu nate adubu haiba thajaba du kanada thamgadoribano haina haibadune adugu haiba Jesu Christ gi wahai sade yamna mayek seng kanado mana haido Esorbu thazo kanado thamoida se Esorda kanado nate thajaba masamak nate thajaba adu aigi thajaba du aigi thajaba adu nate mafam se Christian tambir se aduga haijaba matam ekoi seasonary wa sing content kono khudingmak sing now patte habena te khudingmak sing da adubu oine prathana gi paokhum phangi sidi or aina haijaba gi paokhum phangi sidi aina phajaba wai seasonary gi mapane faith in the word of our petitions no aduga koina pamliba pot aduda thamba thajaba gi matang da sunate aduga ekoi isa da thajaba gi matang da sunate to place our faith not in faith itself, not in the words of our petition, not in the things that we desire to get, and even not in ourselves, but in God. Because that faith has an object, and the object of that faith is God. However, thajaba adugi pochakam haglay. adugi pochak adu thajaba natte aikoi kayam haibano natte aikoi na pamli pot adu su natte aikoi na khali aikoi gi wakalo natte amata natte Esorni aikoi gi thajabagi pochak adu aikoi gi thajapam aikoi gi mityeng thampam aikoi gi khut paipam adu Esorni God is the object of our faith aduna the power is not in our word. The power is not in our faith. Now again, Mathasa was in yelling at highway kani. Aduga highway was it? Man, they couldn't tamage kaino. I could task of the pangal labor him on the when a colagatum likes it. I am with them. I was sung the right. Some self-producing faith. Seems like the power is in our faith. No, the power is not in our word, nor in our faith. Faith, John MacArthur and Haibagumna, Suman Hagen, I'm quoting it. Faith is not the power. Faith is the empty hands that receives the power. Thajabagi pangal na te maroina. Aikhogi thajaba pangal amata leite. Potsak yaw the way batargadi.
thajaba nate pangal se thajaba nate pangal later se adu thajaba sidi karino haiba pangal adubu pangjaba amasung lauzaba hangba khutne faith receives. Faith is the receiving needy hands. Thajaba se lausanabagi lauzanabagi mating mathau taba ahangba khutsing. Thajaba se nausing tongan mong ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕꯁꯤꯗ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ. He's not talking about againꯊꯥꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯖꯕ ꯈꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯥꯡꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯊꯥꯖꯐꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯃꯅꯦ. Faith in and of itself is empty. It's nothing. Without an object, faith is hollow. Ito po lalo kamay na habi. Isor yaudana ay koigi thajaba adu aremane. Isor yaudana ay koigi thajaba aduna kariyamata tongzaroy kariyamata phangoy maramdi madu ahangmane. Without God, our faith is hollow. It gains nothing. It will achieve nothing. And it is empty. Why? Karigi? Karigi the magdano isor yaw the way but I could has a rim and high say. Now, Bhapta and with the magda. Israel Machasing a lamzau lamhangda. Isor give my lam hen bamatamda. Lin chiklaga, me matam see bahore. Matang lineage see Harakmatam, the Moses and Pratna, the Bugima Pali, Sorna Pitragi, urban Linamas, same Magasana, and Bugi the Mangonda higher. Adu very high. Pitragi Lina to the Yang Bamipum, Kuting Magna, Kanbiba, Pangani. Lin chick boy Batargasu Siro. Moses Pitragi Lina to Sare. Adu higher Pitragi Lina to Mahakna Tankatle. Adu the Yang Bukuting Moxing, adu Linsing a chick boy Batargasu Side. Now, Moina Sijibu, Pitragil na adu the Yang Bagi Maram Nara Sijido, or Esorna Haiba du in Bagi Maram Nara Mako Sijido. Yang Bagi Maram Nate Maroina. Yang Pamdo Esorgi Haiba Matung in Bagi Maramne. It is because of the commandment of God that they are saved. Maramdi akhoi isor yaudana akhoi thajaba khudimok singdo aremba ahangba oibagi maramdi bor khudingmaki hiram khudingmaki horokpamdo isorne aduga mangondagi khudingmak sing ore khudingmak sing ubang ngambam sung ngamdaba khudingmak sing Mahaktagi amasung mangondagi oiba ngaktani aduna karino Jesus Christna isor bu thajo haina hai matanda Mahakna hairise samna sine isor bu thajo haina haibagi arthe isor da ngaso to have faith in God is to depend on him. I couldn't. I don't know how to pay me. Mafamada. Can I know Nargosi Pamida? I don't bangle there or so pretty bangle there. Aduga high river Esorda labor thajaba, Esorda tamgado with thajabasi, Esorda tamgado ngazabasi, Karigima Panalaka would hide high over target, Mitchet no Ushalaga fasting, Tauraga, Adugidi, Toan wong the Dian Tokan Shungado Amanati. We cannot and we will not be able to produce this faith by ourselves. I quit the Pangal late there, Dugi. Maramdi Esor bu thajabagi Esorda thajabagi asigi pangal amasung Esorda ngazanaba hiram khudingmak sing ase kadagi lakuna haina haibo ba target ekoi Esor bu khangba dudagi. This comes with our knowledge of God, who He is. We cannot produce by ourselves the power. The power comes from knowing God. Aikogi pangal haiba pangal ase aikogi pangal da sorgi pangal adu aikoi sungba ngamoi andu bu haiba pangal adu
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛꯁꯤꯡꯅ ꯎꯔꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯗꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯏ ꯀꯔꯤꯗ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯈꯥꯝꯕꯗ ꯇꯟꯗꯨ ꯃꯉꯥꯅꯤꯅ ꯄꯤꯖꯕꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯟꯕꯗ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡ ꯐꯍꯟꯕꯗ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯪꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯦꯕꯣꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯝꯕꯤꯔꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯪꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯁꯦꯕꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯁꯦꯕꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛꯁꯤꯡꯕꯨ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯃꯛꯁꯨ ꯅꯪ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ What? ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯁꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯗꯨꯒ verse 20 ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯤꯒꯤ verse 22 ꯑꯁꯤꯗ build ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯒꯠꯂꯒꯅꯤ verse 23 ꯂꯥꯏꯟꯁꯦ verse 23 ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯅꯤ sorry verse 23 ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯒꯦꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯐꯨꯛꯇꯨꯅ ꯅꯁꯥ ꯅꯊꯟꯇ ꯄꯥꯠꯇ ꯂꯪꯊꯖꯧ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯅ verse 23ꯗ ꯇꯝꯕꯤꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯁꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯖꯒꯥ verse 23 ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯠꯂꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯐꯪꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ verse 23 ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯆꯤꯡ ꯐꯨꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯟꯗꯕ ꯍꯩ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯁꯤꯔꯥꯞ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯖꯦꯔꯨꯁꯂꯦꯝꯒꯤ ꯅꯤꯡꯅꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯔꯥꯞ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩ Now, ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ verse 23ꯗ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯐꯨꯛꯇꯨꯅ ꯅꯁꯥ ꯅꯊꯟꯇ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯄꯥꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ ꯄꯥꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯄꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯁꯦ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯄꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯑꯣꯂꯤꯐꯀꯤ ꯆꯤꯡꯗꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯂꯤꯐꯀꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯁꯤꯅ ꯖꯦꯔꯨꯁꯂꯦꯝꯒꯤ ꯅꯤꯡꯅꯁꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯗꯦꯠ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯅꯤ ꯗꯦꯠ ꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ figurative-ꯅꯤ it's a figure of speech-ꯅꯤ literal ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ verse 23ꯁꯦ ꯄꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯔꯛꯀꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯖꯒꯥꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯖꯔꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯁꯥ ꯅꯊꯟꯇ ꯐꯨꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯠꯇ ꯂꯪꯊꯖꯧ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯖꯦꯔꯨꯁꯂꯦꯝꯒꯤ ꯅꯤꯡꯅꯁꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯛꯑꯒ ꯗꯦꯠ ꯁꯤꯗ ꯂꯪꯊꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯤꯡꯅꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣ ꯗꯦꯠ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯟꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯤꯔꯥꯞ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯤꯔꯥꯞꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯡꯂꯒꯗꯧꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯠꯂꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯌꯦꯡꯁꯦ ꯆꯦꯞꯇꯔ 5ꯀꯤ verse 1ꯗꯒꯤ 20 ꯐꯥꯎ ꯄꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯚꯨꯠ ꯆꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯛ ꯁꯦꯟꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯚꯨꯠꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯏ ꯑꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯚꯨꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯪꯉꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯦꯟꯊꯈꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯑꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯉꯦ ꯆꯦꯞꯇꯔ 9ꯒꯤ verse 42 ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯦ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯦꯡꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯄꯨꯗꯤ ꯃꯉꯛꯇ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯡ ꯊꯥꯡꯉꯒ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯗ ꯆꯣꯡꯊꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣ see this is a picture of destruction ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯒꯤ picture ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ again ꯏꯖꯔꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯖꯔꯦꯜꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ
Aduga Israel Matasing ase, Jisukrisa Matam Israel Masasing ase, Esor Bukrum Nabagi the Magatibla Misigi Mamang the Kudi Tihan Pamamoy. Other than Jisukrisa and Harisaka Hypo, but Amarom, the Mag figuratively Mang symbolized story, but say Israel Mang Takamsum Tumbadune. Aduna Israel Matasi sing the Amasung Kudi Tihan Bakang Open Maram Orakanda, Adugi Polo, Adukari Organi, Mang Takpa, Oxing Adugumna, Aduk Kudi Tieliba missing Adugumna, Adugum Mapamasida. Ningas and Adubu Sai, but Ching Adu dead see the Changa Kalushin keep it Tabagoma. Kind of Asadam Christian Harris again and again, Jesus is talking about finishing the temple to bring an end to its significance. Lotion never you are in. Aduga lotion bagi thabago dum hagdum hau krabane. Aduga hari base Jihudi masasing ki damakte di wakhalo na makogi damakte di yam na kininga ba mane maramdi Jew masasing ki damakte oine di ningna sanga se karigumba mane aikoi na church building treat to moong adugum nate. Jew masasing na ningna sanga makogi identity ne. I quite can am the Tarungisi church building say, I quite identity and I quite am the Singh there, right? Adubu, Jew Mazasing a day, Makogi Ningnas and the Makogi identity, Adu Makogi significance. Mako Esorgi missing Mako Esorna Penbi, Esorna Chanbi, Esorna Tojan, missing and hybrid, or come on, come on, no, come on, Esorgi me or no, I have money, could be Tindis, do, I said later. Aduni. And Jesus is saying, no, that is over now. Lord. Karigi? Ay, Jesus Christ. Mahak masamag now, verse 13, chapter 13, he will say, I will destroy this temple and we will build it on 3 days. See? Jesus Christ, Adam Harakad, Israel Lakado, Wayan Magitaba Kulimok, Adam Jesus Christ, Karigi, the Mountain Ninasang Adu, Loshan Magiwari, Adum Tauris, eh? Ah. Maram di Jesus Christ masamang na ano ba ningna sa Mahakna sarkani. Mahakki punsi siwam sa hingat pa dugi mapala. Aduga harba Mahakki ningna sang aduda Mahak lay gani. Aduga Mahakki missing aduna Mahakki mapamda haiza gani. Adugi haiza pam adu Jerusalem ningna sang aduda oiroy. Aduga Mahakki missing label mapam kuding makta. Ayong panbagi mapam kuding makta. Mi kuding mag zar kuding mag loan kuding mag loin mag first class citizen layroy, second class citizen layroy. One people, one nation under the rule of one Christ. Miyoy kang ba ma? Tawag ng ning sang ama, adugo ning thaw ama. Adun haksangi of ning sang adu natre maru oirise. Adu isorgi macha nupa aduna ning thaw oina. Mahakki misingi marakta hingduna leiba aduda Mahakki misingna haijabagi punsi nonjabagi punsi Mahakki mingda mapa Esorda haijabagi punsi adu ningkhatam na pithokpa atei purohit singi sakakpagi mathau amatta tadna Krista Mahakki mapa sargada leiba mapa aduda nijaba matam khudingi pibi nabagi damga thaurang torga leiba khuding maksing adune Christian assembly say it's a new world. Ano ba tayong balay? Ado ni, may eksing sa verse 23 da. Ado ba ko'y Christian na haijabagi matang gusto naman ang tambiri siya. Ado man verse 22 da, Esorda thajaba na habi do hain ka. Ado ba, wang hangbe, karamay na ay ko'y da Esorda thajaba layba do, karamay na ubo pangga do yun. Ado ba sila na ako ay si hansan na ko'y da, mukha hana so ay ay Esorbu thajay, Noi na udabay wani ay thamoida latchabani ai ga ai Esorgi marka lainaba marini aduna noi wahang hangbiragano adudo Christian punsi natte. It is me and my God only. God knows my heart. You don't know my heart. Don't judge me. Only God can judge me. No. That is not Christian life. What is the evidence of your faith in God? Verse 23. Prayer. Esorda thajaba boy batargadi prathana tawani. Adug matang Jesus Christ na sida tamise. Mi mana singjao sida nak phukduna na sana samda patalang thajo hairga Mahakki thamoida chingnaba leitrabadi. See, prayer. Karamba prathana, karamba haijaba,
Esorda thajaba, Esorbu thajaba prathana. Sida Jesu Christna mafam hongba matang sida high aina so high figure of speech ne. High is literal on hector ching ye pu again ai thajaba kayam chaw ga the chang yang na ba the prab la kan the koi si tarung lak matam the ching jaw ma kle sa dei lep ga ai thajaba kayam lai bune he ching nang pu kan loktak pat hundo adu gi thabak to bior do angaw bi thabak ko dine to ngasi ba Jesu Christ masamang na ba ching phuk gi wari to de Christian gi puarli lising ani kare hen ba si de ching phuk ki ba Christian kanam tole de ngasi ba. This is figurative. Adubu, it's a figure of speech. Jesu Christ ki matam da remember rabbi sing na su shastra ki oja sing na su har bi se karam matang na sin na bano hai na hai bo ba ta ga di yam na luba ngamgani hai ba thaja da ba adugu hiram sing adu ne. It just means something. Mountain, moving the unmovable mountain. It means something that is huge, impossible, unmovable, highly difficult task, yet done. Adugu. Taubak sungam ngamoy thajatra. Oi thoroy na kalam. Adubu. Othokwa. Adu matang ne asida highs. Adu Jesu Christ chingjaw haina har ko matang khudi mok singa sebok singa adu haibitang wakal khalaga yeng olive te yeng matam Jerusalem ni sang le ching acho bodune emi like sebok kaino prabhu na har wakal khalam me si pu o har kaino. It sounds massive, it sounds monumental. Ching later bade haji ki bade token hen thazar bade wang hang me asing mo thadab de ekode lebo othokra. Can we have this kind of faith? Because people have used this verse, butchered it, abused it, and accused lots of people. Wrongly used the text. Again, let's dwell on the question. Asigi thazaba. Jesu Christ Muhammad said the high thajaba. Asima Christian kudim magta lebo othokra. There's a bad news and a good news. Pataba paonga ko paong. Pataba pa de keno. Ai khoi gi pangal is hungam ngamoy. On our own, no, we cannot. We can never. We will not have this kind of faith. This is beyond our league, beyond our capacity, beyond our ability, beyond our capability. Ai khoi gi pangal gi wang madani. Asigum makalgi thajaba jagai sungba phawba ngamoy maram asigi thajaba ai khoi dagi la oi ai khoi dagi la khanba ngamde ai khoi mioi bese khoi siba nai ba mioi besing ni ai khoi lang phai jar khaba yaw sing ni khoi. No. And there's good news. Yes, we can. Yes, we can. Every Christian can have this kind of faith. Every Christian kudim asigum thajaba laibo oi thoi. Adu bhai bo legedor bido ai khoi gi amasung ai khoi na oi badu ki pal na tana Esor gi oi ba pangal Esor na oi badu ki pal. Yes, because of who God is. Adu ko thajaba bisil na sang Jesus Christ na mafam asida hai ba thajaba yamna kan ma thajaba chingne ba machet amma bhawba leitaba adu ko thok na chap yung na khan ba asigumba thajaba se ai khoi ga pangal lagi lakpo oi thokte laksu la oi ngamoy maramdi ai khoi pukchel lepta ba mi sing ne ai khoi pukchel hongan ba mi sing ne ai khoi gi hoi am matam do hoi oi de ai khoi gi mai am matam do mai oi de ai khoi na nang gi tung in jaga matam de tung in da ba mi sing ne khoi lakani ha ba da lak da ba mi sing ne yorak ha ba da yow ba ngam da ba mi sing ne khoi laksu lak da lai hai ba mi sing ne phone to matam da kai thokle kare adu lei ba kai phamung manung na lei ba adu yosula lei ba di kai so lon da ngai adu ba mi sing ne khoi. We cannot. Because we are very good in one thing, breaking our words. I go ngang talking about to guy, but we am papa missing. Say, I'm non was like I go perfect confession to talk about it. I give them the prathna to be talk. And then tenere kan tawri ta hodre as prahan to be the matagat seri. Todo the kind I prahan ta hodre sila I bung up with the tagat seri shona nangi nimi betungam bi them magta. Adu the hiding there, and the carry canom there. Oh, sure with Hagat, right? No, that's who we are. We cannot have this kind of confidence on our own. Kaya de kino si lak de say,
Esorbu Mahakki Pangalbu amasung Mahakki Aphaba adubu khang-bagi mapan isam amon haibo oiba targadi asigumba achetpa lengba leitaba ase lengba leitaba amasung achetpa Esor amasung Mahakki maguna adubu khangba adudagi lakani akhoi Esor thadabase now sing meaning si chabu Esor ni Mahakki machasingi haijaba tabi Esor aduga haibadu Mahakna aikoigi ipa amasung Esor asigi thajaba yaba amasung meaning si chabu du mati pandu ter ki bada ter ki tagina taraga ma pawu the Christian pi panamandu da khoidum uba phangi panamandu koin na khoigi na chana tal ni raga brisik pi gi da pa na khoigi marakta kana le adu Jesus Christ gi wahai adu the Mahakna season of wahai the yengse Matthew chapter 7 mana verse 7 gi Chapter 7 gi, let's look at verse 11. Ano the high why things? Nakoina pattaba mi warabasu. Nakoina nachasing the karamna apaba kudol pigidagi haiba kanglabadi. Sargada labor nakoigi napana nangon mangonda nizaba makoida kaya the hena paba kudon bibi roidage. Lesser to the greater. Muhammad mama passing koi lady, Ijana papa or mama Maggie channing and a hyperton the bungo say nung and a gazoko langsende. Mama chakla mina kapakpom matam the bungo say lin and a gazu langsende or even was it in Trokatalam, lay box coke chow, aduka cream to the wood. Mabuk taliba mama aduna panayam tuning ba oiba targa su ek tumba phangdabagi mit akoi ba musin muraga adogi siri sor honba ngamoi ngamdaboi leibo oiba targa su macha aduna mabuk ama ko matamda kari pithe mama gi mabuk pithe mapa amada nirakpa matamda mapa aduna kaidona bagi damakta honai macha aduna chaningi be poto aduga manaba magna ta oiba targa su aram khorang ko bagi dam pisna be honai adu aikoi kana pap chenba Fataba, Esorgi aning badu gangdaba, Esorgi miyeng da amot patan mi pap se nangamasung aina, aikoigi ita adugi da magta aduki matig wang na kan boy batagadi, aseng ba dharma sen mamasung apaba Esor asinadi, aikoigi da magta kayam thodo hedong to bibang amudagi. How's it now saying? Aikoigi Esor apaba Esor ne mahak apaba ipane. Adu kadang sudah tanah look pada teraga ni pani pada amagan nipan pau pada pattaba wayen mapu itu tatan haijaba the persistent widow. She comes and begged. Adu judge apa judge nanti micang mikayam dan naib corruption yam tu buat judge ni. Adu mana kaya tu I ngon hanjan lai I kam ngan mana ni baca dari pitok lagi. Adu lukrabi adu apa ama tu pange. Krishna kaya tu. Adu pattaba aduki mati corrupted oiba mi eduna pawada adu mana to oiba targade ngi sagada lebe nepal de kama adu gi thodo khidona to biro de hadu jila sai hogi ipam sung Esor aphavane ai ipam sung Esor aphavane ai koi na prarthana to matam ai koi na paukhum phanggador bis ai koi phabagi maram nate mahak phaban maram oiragane ai koi gi maram na nate phanggador se ai koi na fasting tawbagi ai koi na chara helaga aldagi di pi mayam tabagi wai phajba mayam sisnabagi maram na nate ai koi na haijabagi paukhum phanggador se ai koi na haijabagi paukhum phanggadobagi maram di ai koi gi Esor phabagi maram na ne aduga hairiba Esorgi aphaba magun aduga mak thajaba yaba Esor ne mana tawguni haiba tawba Esor ne mana Genesis 3:15 ne chahila lising mayam gi mangda machanu papi gi ne haina wasa khiba adu mahak mi singi thajaba yadaba mayam leiba oiba taraga su mahang Christ Jesu pinabi mahang na kanbi adugi thajaba mahaki thajaba yaba mahaki wahai gi achumba mahaki wahai gi lengdaba mahaki wahai gi are pamsu mahaki thamoi gi minungsi adu khangba matamda Verse 23 the man hairiba haijaba matamda jingnaba leitana amasung thokani haiba khangba thokani haiba khangba galonena haijagani kanadona dependers adu ita targadi aikoidara aikoi thajabadara nate sure magi thajabya magi aphaba magi haibin Akoi punsida aruba hiram singyam lay. Aruba decision, aruba punsi kita angkat,
arumba decision logdaba jakasing khudimok sing dole adu thajaba sing hasa ekhoina han banate ekhoina han banate. Now as the example in the Bible the chow no yarok lebasing himarakta Abraham, Romans chapter 4 verse 18 to 25. Abraham adu the story wine have chapter 4 Romans chapter 4 verse 18 to 25. Asa leitrabasu Abraham na asa tawduna thajaki. You see? Maramdi Mahakki dharasu asumna oigani haina Mahakki maramda haikibagumna Mahakna jati mayamgi mapang oiraknanabani. Mahakna thajabada hanthadana sikhrabagumlaba Mahakki hakchang. No, aduda munni yengbiu. Maramdi Mahak sahi chama rom suram sahi chama surbu nupa amana angang pokpo oithokte. He has a body of death, cannot produce anything. Loinamag Lord. Adu biyong. Verse 20. Aduga thajadaduna Mahakna aduga thajadaduna Mahakna Esorgi wasak piba adu chingna khide. Right? Adubu Esorbu thagataduna thajabada Mahak kankatki. Masi Esorna wasak pikiba adu Mahakna tawbiba ngammi haina Abraham na chena thajabagi maram aduna verse 22 thajaba adu Mangonda dharma chen mona singthabiki. Uber sida Abraham gi punsida thokriba thodok adu Jing puklaga samudra taki badu chamane. Jing mapam hongmane. Siraba hakchang ni angang pokani khangdrabane ang amasung pokani habi asam leitrabane asiba hakchang amang basa adubu magi thajbadu magi ai ngamni harag ma tawgi banate, right? So you see the power doesn't lie in our faith, but the power lies in the one to whom we put our faith, God. Adun Jesus Christ mafam asida Mahakki siboksing asida tambiribasi kaino haiboi batagde thajabai ichile now sing Esorda thajaba thambaga lonena Mahakki mafam da Mahakki oiriba du khangduna thajaduna nijeba matam da Mahakna paokhumbigani ne adune adun thajaba sing now sing Christian Mahakki siboksing tambiriba khudimok sing se aikuna thajaba matik chaba wahine Kristagi wahine asi thajase asi thajabi nagu hang amung lai. Now karigum mafam se Jesus Christ na hai why se nening ba ni boi bataragadi thamoida lak pam loimak thajaraga pang ni boi bataragadi phangani haina haira aten paokhumbigani nate aduna Jesus Christ na hairi se, and that's what we will be looking at verse 24. Verse 24 adu diyeng kari pray by asking nijaduna haijou Jesus Christ karmain hogeng verse 24 maduna, right? Therefore karigdama kan maduna maramdi ma ahoba verse 20 digina verse 20 get 3 power du karigim tang tambikre karmain prathna tawgani Esor thajabagi mapalna Esor thajabagi palna tawgani aduna Esorda thajabagalon taw oiba taradi phangani adu oiba taradi kaido haino so amaron haibo oiba taradi asini oigeduse asini phangeduse adu oiba taradi kari verse 20 get 24 pray by asking nijabolona hajo verse 24 yang seda maramaduna aina ko hari nakhoina haijaba matamda nakhoina nijariba adu phangani haina thajo adu orbadi madu nakhoigi oigani ask. Now, karigdama kono hangdus karigdama kono wahei oina form tawudu say Esorgi mangda Esor khangdabagira nate adunate malone makhangi Matthew 6 verse 8 he knows even before we ask. But then why would Jesus karigdama kono Jesus Christ na chindagi thokpa wahei form tawga Esorgi thawagi mangna thangat pase asi ohangadobagi maramdi ang thawdabase lausing ekoi Esor se ekoi pane ai amasung ai ginupina ai ekoi chanupi amasung chanupagi damakta leigi haina khanba pot sing lei amasung lei bigida hiram sing lei adu hiram khara amadi makoina pamba pot sing ne mama pamana koina taning base papa mama leibi kari adu batagdi wahai wen ma ki mang thangba pamise maramdi ekoi sergi pana Mahakki macha sing na Mangondagi wahai se na hangba Mahak taning amasung pame. Because he desires to hear his children ask. His desire for us is to form our words to the ears of our Father. Mahakki mana kong na ko'y wahay na piyo.
aduga si hangba mahana pambagi maram thajaba sil nausing aikoina hangjaba nijaba haijaba se isor aikoi gi punsida leiba ma aningba sing ado thunghananabagi damakta maram amane. Why ask and pray? Why pray by asking? Because it is a means of grace through which God will accomplish His will in our lives. Matthew chapter 7, verse 7 and 8. Aduda kari haibano amuk yengse. Matthew pandu tare pada tare tagina nipan. Aduda harsi karino. Nizo aduga na koi pibigani. Tizo aduga na koi na pangzagani. Thongye tinzo aduga na koi da hangduk pigani. Amne nizaba kudingna pangzai. Tizaba mahak aduna pangzai. Aduga thong tinzaba Mangonda hangduk pigani. Isora kanga manida. Adu thajaba nate. Just assumption. Your assumption that God will know. He already knows that assumption. If that assumption puts you from praying, that is not faith. That is fatalism. If you know God will give, then pray by asking. Form words. Say it out. Pray. Waheibu na haijou Esor mafamda Prabhu asi pamjai. Prabhu nahakki ningbi oibatar asi pinabi. Then Christian verse 24 da haijou haijou amukhani yung. Verse 24. Nakoi na haijaba matam nakoi na nizari badu phangani haina thajau. Now English says whatever you ask and haijou haina whatever hangningba niningba adu niba matamda nakoi na niri badu phangani haina thajau. Ado obitare han hangi bong na restriction labor asida asida or qualifier labor asigi Jesus Christ na tambire asida of course lay adu kramana khange maham masli yamna mayek sing na ude. Now here's another thumb rule for reading the Bible. Bible paba matam aikoina khangliba meaning ado karigumba atai mafam gi Bible atopana yadaba maong na koina bhap paba oiba taragadi adu aranba makal gi Bible pabane. Aikoina Bible adu jagadu paba na khangliba ado atopa Bible gi mafam sing aduga agree to oiba maramdi Esor gi wahai amaga mare yetna de. That's what is clear. Go. Is there any restriction? Yes, of course there is restriction. There is qualifier. Adu karino the sovereignty of God. Esor gi wang thoiba matik magi pangal. The sovereignty of God is a restriction. Oh, what do I mean? Kaino aina haing se asida. Asi yaudring mang. Asi ki verse ni mayam na aina hai ki badugum na tak tena sisinai se, right? Tak tena. One of the most abused verses in the Bible. Oh, pangen kalo pangan. Ito kamu kamu na kramana prarthana tawdi kamay tawi. Prabhu nijere khuding mag sing senang na pipire ba thajaba loina na Jesus Christ ki mga nijere ay pangjare Prabhu. Praise the Lord. Hallelujah. Na aduna dise Jesus Christ na hari se. Jesus Christ na tambiri se aduna te. We have to study your Bible well. When the khang-ngu karamana asise kariga season han haijou pra blank check no ining ba paisa masing ire kana sign tore Esor na kari sign do kari no Mark chapter 11 verse 24 is a signature of God. Write anything, any amount, anyways, give it to it and you will get it. Name it and claim it, right? Maming bupalo pan bupala di loina magpangani. Not only that, asigi verse karito no bigidong sinri han haijou oiba taragadi mi khara da anaba phana bigidong kauthore prathna tore anaba nang thajaba what begini, right? This verse have been used to accuse other good believers for wrong reasons. Si mapam asida Esor gi waina tambiri se mingbu pallaga haijou hari lor ni kari ai kari hani ai ina khunba pami adagi I lied about that say you and then declare riches, declare curse poverty, curse sickness adagi phazalu naisalu thamzalu lausalu setu lau aduna te sida tambiri se. See, I'm shakalaka boom boom kana yang ikoi marakta. 2020 de lakpa shakalaka boom boom. Kada de shakalaka boom boom ginu paduna. My pencil do kada ayek khuding mok sing shakalaka boom boom kada kana refrigerator tholakani dagi di paisa tholakani paisa later aina ningsing mo series ama da bed na yam kan ta na re ha na bigam adui ma da kai keno khang na pangyek yak cylinder yek ma da sor gi na cross
chingsaluduna cylinder apaiba amga uani mo tholakpada shakalaka bum nate asida tawrise whatever you have iragan loina mo tholakpagi mo natte adu natte aduga asisina afaba thajaba singbu wakal da pighanabagi damakta mako accuse onaba natte ani thajaba sil elausun ekoi prathana ase akoi prathana asibu ngakliba amasung seliba sai isorgi wahai khaktana ne and here it is our prayer is restricted only by God's sovereignty. Now what do I mean by that? Kaino ina haning ise akona niningba makai se ni matan akona niningiba makai do isorgi aningbagi matung ilaba asengba khudingmak Esorgi aning matung inba khudingmak aduga Mahakki ningthau leibakta chahokka da amsung Mahakki ningthau leibaki damakta boroga bi hiram khudingmak sing aduga Esorbu khurma ta mateng pangda bi hiram amma hekto oiba targadi niningba amma hekta niyo adu oiba targadi thajabagi mapana niba matamda khudingmak sing adu ibungo Mahakna pibigani sodana aduni Jesus Christ na harise whatever is according to God's will, whatever is holy, whatever serves His kingdom, whatever helps us to worship God in spirit and in truth, that whatever is, if we ask by faith, we will have it. That's how we should understand this text. Maramdi asigi verse power ga prathna to with naba phatre the prathna to paokhum phangre adu phanga nang thajaba wat pen si udabanate mayang puthore kemsing cruising tar puthore anaba phaning ga nang alai loi puthore adu he shuja mayam tore adu phatre nang thajaba khara sole as nang thajaba leitabani ai gi thajaba activate to we yade nang right seriously nade karigum adu manasi gi text verse asigi jaga se bhap tabu oi bataragadi adu do angau mina Bible pawa ga chap mane adu asi akan wahai haine khandigen hoi akan ba wahai ne chume angau bagi Bible pawa khupa ne adu do adu aina angau bagi haina harpagi maram de karigum adu maina paaba matam de soi se ai kona tori do Jesus Christ da thajaba wat panupa man haine koin haigadi how example Gethsemane in college Jesus Christ na prathna ta kramai prathna Mark 14 verse 36. Mark 14 36 ta. Yesu Christ kramai prathna ta hoya. Sorry, ngak ni 36. Mark 14:36. Abba Ipa ibungo nahakki damakti pum namak oithokpa ngaktani see complete trust in God's power mai mapai sori pangal loine mak thaje ngaktani ene karinumana niri do tengoro se ngonde lothopi loine mak oithoe you can do this I know you can do this you have the ability to do this you are powerful enough to do this you are omnipotent enough to do this adu kaino tengoro ase ngonde lothopi see complete trust. Look at it. Adubu aigi aningba nataduna nahakki aningba gi matung inna tawbiu. Complete trust, complete submission. Now, wang hang se. Jesus Christ asigi prathna paokhum phangkhibra magi tengol lothokpagi prathna do. Kaino magi apama do. Maundogi tengol lothokpodune right? Jesus Christ adugi prathna paokhum phangkhibra phangde Jesus Christ thajaba watpagira. You see the madness? You now see the madness? Angau na je bhap tare ko tu dekho hai natte thasa bizile now saying no it is not Esorgi aning banna tabo oi batargadi phanayam prathna to oi batar chara phanayam hen oi batar jo suk phang oi James chapter 4 verse 3 you ask but you do not receive why because you want to use it for your own lustful desires hakchang ring mapam phang nang ni phangoi amta adu kari gum hai badi Esorgi aning magi matungina oiba taragadi adu soidana paokhum phangani 1 John chapter 3 verse 22 adu di yangsan adu gi matungda chapter 5 verse 14 1 John chapter 3 verse 22 adu da kari hai aikoina Mahakki yathangak pa amasung Mahakki miyang da apian ba
adu tawu maramna aikhoina nizaba khudingmak aikhoina mangondagi phangi ura the higher se and then chapter 5 verse 14 kare hai da aingonda leiba Mangonda leba aikoi pungning lumba do sini madu aikoi na Mahakki ningba matung ina karigum ama nizarbadi Mahakna aikoi gi nizaba adu tabi see Esor ganing bagi matung ni boy batagadi soidana phangani adu itagadi karam haina no sigi verse 24 se bhap tagadu se asi koina hang matamda complete trust complete submission Esor gi oiriba magi pangal magi losing magi afaba thajaba khudimok singda loina mak thajaba Esor na tawang amdaba kari amata leite Adu khudimok sing magi aning bagi matung ina loina mak oisunu aingonda Esor na hena singbe hele aigi pun udriba tungi punsi man oi aina pamli bas aigi da mak kayam phani hena khang bas dagi Esor na khang man hena hele man phani hai boi dagadi pibigani maramdi mahak aigi afaba ipani urase This is how we ought to ask. This is how we ought to pray. And then we ask the question, how much faith do we target? Is he just talking about perfect faith? No. Jesus is not talking about perfect faith, but he's talking about imperfect faith in the perfect God. Mapung paba Esorda thamba ason thajaba dune mati pandup taraga taret pada kun. Then, for example, Mark chapter 9, verse 24 da karino. Buchang mapadu na kari hai. Ai thajai, ai thaja phata pada mateng pangbiu. I believe, help my unbelief. And Jesus healed that boy. Uber thajaba sel now saying, Esor gi why ho tambi mong siga mapan chil leiba mayam siga yam na khene. So how much faith does it require? Matthew 17:20, a faith that is the size of a mustard seed. Very insignificant, but faith in God. Adu itagadi. Aikoi gi thajabagi achobaduna nate aikoi gi pratna gi pakum phangi se adu aikoi na thajab Esor gi achobaduna ne. It is not the greatness of our faith that answers prayer. It is the greatness of our God that answers our prayer. It is all because of who He is. Then what will increase our faith then? Karamaina koi thajaba hengathanli. And then I do high John chapter 15 verse 7. I ngon itatana lairaba adu ai wasina koi itatana lairaba di niningba nizo aduga maduna koida orakani. Adun thajaba sin lausing. I koi haijabagi pangal se. I koi nate adubu Esorda ni. Verse 25. Ateibu kokpibagi thamoida. Haijou. Verse 25. So kada leben khoi na pana khoi aram da kokpi na ba na khoi na lepta no haijou matam da kana gum bagi mathak na khoi gi nungai tab lere badi mak bu kokpi. Jesus Christ na mafam se tambiri ba se paokhum phangba haijaba paokhum phangba prathana adu da changdraba yadaba hiram mamane. Thajaba khatana te hangba khatana te adubu kokpi haiba thamoi kokpi ba thamoi nungsi haiba thamoi. Adu haiba Jesus Christana tambiba mati pandu taruki Prabhu ki tambiba prathana adu Mahakna tambiba adugi matungin ne chapter 6 ki Matthew chapter 6 verse 12 amasung 14 adu di yeng boy batargade Jesus Christ na karmana hai aduga aikoi gi laman tonba singbu aikoi na su kokpi rabagum na aikoi gi laman tonba sing kokpi right adu Jesus Christ na tambiri do karina aikoi na su kokpi laman tonba kokpi rabagum na aikoi lam amaramdadi aikoi da soirakba lalakba khudimok singdu aikoi na kokpibagum na aikoi gi asoiba amsung aram khudimok sing nahak na su kokpi now kari gi damak no kokpiba thamoi nungsiba thamoi se Esor na paokhum pige da prathna adugi manung chan bagi maramdi Rani thada bisil now sing Esor na paokhum pige da prathna sa maki macha singi haijaba du ne aduga kokpi heba amsung ngakpi haiba se Mahakki macha oiba khudingmak singdagi soidana uba phanggadaba amane maram efisaba du mari ba du kuntrani thoidu di yengbo oiba targadi amaga Krishna ku kokpiraba adugumna kokna nabagi damaktane
Aduga Colossians chapter 3 verse 13 yeng boy oiba targadi amaga kokna base isorgi ya thangni amon dai boy batargadi ai khoina kokpi bagi thamoi pangi do amsung ai khoina atoba thada bisil na ai khoina soirak pa lalak pa ai khoina ngakpi mathau ta bani singa nungsi bigado amsung kokpi gado bagi mathau ta badi ai khoi nungsi biraba amsung kokpi raba mi sing bagi marane we are to love because we are loved, we are to forgive because we are forgiven. Only a forgiven person knows how to forgive. Only a loved one knows how to love. Aduga kokpi bangamdaba soire na now onto mai to onto yengning de tawning de yeng ha da leiba kokpi roi kari mana la ka do ni adi wakal leiba wari sanaraga kokna bagi mapala ngakna bagi mapal isor gi mangna changmi ga adugi wakhal ni lete ba khara pam da ba khara tawre thamoi de ting ma la han gre mi yeng ma yeng ai khupai ma tawre khuyeng ma tawre khusor ma solai mang yu mang asigi phagi ai madang tawre kudi ba nungai na da aduduna maram oiraga pet pa kangphali kai thabi do na sabau no dum tawbudo kopi haitaba thamoi nungsi haitaba thamoi adu Jesu Christ gi aphaba wapau adu thazadaba amasung adu bhap tadaba thamoi gi sakhi ni Jesus Christ na kokpibagani han hai bas aran kuba mang bagi or tong bagi wari na te asida tawis ai khoi gi nong nong gi tawba pap sing se kokpibagi wari ni Krishna asida tawis ai khoi Krishna dagi kokpi phangbu pamba mi sing ne nang amasungai aduga hai bu Krishna hai se adugumba kokpiba do ai khoi gi ichilinaw sing adu kokpi bagal na mangon gi nizaba matam aduda phangani maramdi mahana kokpi reba sing aduda khaktang mahaki paokhumbigani lei aduga karima ko nungsi haitaba thamoi amsung kokpiba haitaba thamoi lerba that is what will kill our prayer life. Our unforgiving heart, our unloving heart is what will kill our prayer life. Matthew 18 verse 23 dagina 35 adudi yawa wari the ningsing se laman tole nu pam khogna singba ngamdre kokthok pire mamal yambam paisa ne adu chamana mi duna magle manton amada chale mi duna aibum tang matan pinabi aingonda kuina aibu khangbi ainangi damak pik pizerake nupa da kokpi ra nupa da ne kade somde mai kokole de crore mane asomde singba ngamjuna lising tara muk tone lising tara pi ngam da mi do jail de thamjale crore ma ton ba mapu na adu tare kaure ai nangi crore ma de kokpi ra magle lising tara de kokpi ngam da adu nang na igi crore ma do singdri ba phawba na ga kasum chang thang adu ne tawris aduni Jesus Christ na mahamas pusilais hadu bisil naw saying ai koina ko gichil naw sum kokpi dana na bigida bang maram kariyam ta laite karigum ai koina apabu wa paw thaza boy batar kare maram de apabu wa paw thaza yem sung khang yem sung isor nung sibam sa khang hai na haira ga koina mi sum kokpi da boy batar kare yan ham ba de karina no ya adu napal na maram mor kane ai ko gi napal aduna ai ko gi pap ai koina isor gi market to pap de yam na pik pagum no oi adu ai koina mis na lalak de yam na chaw pap amoina. It is pride that minimizes our sin against God but maximizes others' sins towards us. Aduga ngakkan magi punsine karigi maramdi ai khoi Esorda gi di kokpi prabhu प्रार्थना to bu khuding khangnam khangan to gi pap sing kokpi na प्रार्थना to ba adu vichina na omana kokpi na bagi matam sing kokpi mathau ta ko matam dadi kokpi da ba see it is arrogance to seek forgiveness from God but restrain the same forgiveness for our believers and others. Aduga isaki da khanba punsi karamaina Esor gi minungsi pamba adu gi chapmana minungsi do adu mathau ta missing the pida. It is selfishness to expect God's mercy but don't give it to others. We cannot be so. We must not be so. We should not be so. Thazba amon asi ai khoi oi pham thokte maram di Jesus Christ gi aphabu wa paw na maram moraga nang amasung ai Krista lakshmi mamang da siba da matik charba mi sing akta ai pap aduga har boy batar ga di ai khoi lomna da norok da siba da matik charba mi sing Esor gi asawa phang da matik charba sing ne aduga kanjaba gi pangal leite Esor gi yekna ba sing or me aduga Esor na ma ki minung si da nung siba da ma gi macha nupa Krista du bu thabi re ai khoi gi da mak da macha nupa do pine bi re aduga ai khoi bu mahang na kan bi re ma ki yekna or me ai khoi bu ma ki macha sing kau bi re mina ai khoi bu mahak lon na pal minare ningthau amagi marak ta yahon bi Christ lo na pan minare ma ki yekna bo or ma ki dharma chen marup ko bi re Christ the thasaba ki mapala adugi bor phang la bai khoi ne china naw sing kokpi da boy bata ka de adu thasaba khoi hingam do kun si manate
aduga akhoi thamoi da nungsi haitaba thamoi glonena kokpi haitaba thamoi glonena prathna tawoi batagadi chahi ama fasting daraga prathna tawgera pangal phudo ga thabak mayam tawgera phangnab hona gera suphang phangoi Esor gi pakhum sungphang phangoi maramde apaba wa pauna maram moiraga akhoi thamoi da lege dose kokpi haiba thamoi adu karigumba hairba kokpi haiba thamoi du glonena akhoi Esor gi ni se boi batagadi aikhoina Mangonda gi paokhumbigani. Now, karino sort of thajaba, waheibu na haijaba, kokpibagi thamoida na haijaba. Now, we'll select only two things here, two applications. Esor amasung Mahakki waheibu khang-ngu maramdi maduna thajaba hengathanli. Know God and His word, for it increases faith. Psalm 37 verse 4. Delight yourself in the Lord, and He will fulfill the desires of your heart. Ibungo Mangonda harauzo aduga Mahakna nahakki puning yepama phanganbigani aduga aikona khangadabadi the heart that delights in the Lord will never look for a thing that doesn't delight God. Esorda harauzabagi thamoi aduna Esorgi pendaba aningba oridaba hiram amata niroi adu oiba targadi Esorgi aningbadagi matungina Mahakni oiba targadi phangani James 1:5 nakogi marka loksing mathau tabra pausungda Esordagi niso akoi Esor aphaba Esorni James 1:5. He gives generously. He's a generous God. And He should pray without ceasing. Pray without ceasing. Gospel Community Church. I say, let's pray without ceasing. Leppa leitana prathna tos. Thajaba na ako among gidamag tani. That leitana haijou. Singh amoina. Ako na Christiansa gidamag ta prathna to gani. Jingjao sing adu gidamag ta. Jingjao sing adu gidamag. Singh chakwa na ba amat oina na ba. Thajaba saki oina ba singlup ki marka lai ba kaya hongdok taba ason ba isile naw singida mak nupi nupa am hekta da hongdok na buzu hair ba hongdok taba hongdok ki maute hen maning dum halak ba adugum isile naw dogi dam ta prathna tawse mama pa sing angang sing haibin da matang sing lai thamoi kai matang sing amasung yam puning han thaba matang sing lai taba nate adu khoi chingjaw oiba targadi adugi damakta Esorda thajaba kelone ni se makoi aran kurum gi damakta makoi mahai masing sing gi damakta Esor gi phumda gi ni se mate mena am oibi punsi di nungsi Christian onda nungsi ne behega na ba amma namabu Christ gi matau law de hena mateng oina ba asing punsi chakor ba amsung hingni ba punsi adugi lawsing gi damakta koi prathna tawse punsi gi damakta lawsing mak wat pa jaga sing da hiram khuding mak sing da decision lorum dai da and then exam adu tongan hiram khuding mak sing in asing punsi chakwa na bagida magta yung magi phumda kinise missions ki tabak magta prathna tawse mangli with watching camera room lady ai khoi na makoi bu Christian sembanga moy Christian ohen banga moy Esor khaktung na ngame adu godo akoi gidam apaba paune makoi bu kanbina bagida magta prathna tawse singlup sin torba apaba thabak amasung wahai gi thagul khudi mose mahai alhan na bagida mag khang Esor khang na lei maru mapang sing imung munung sing khuding mak sing adu aran kum gidam magta prathna tawse evangelism gi damagta discipleship gi damagta apabwa pau sandong na ba amasung sebok sema khudimok sing Esor chingmina ba gi damag and akoi gi maraka akoi gi punsi akoi na akoi na lan thengni ba pap sing akoi gi punsi dai addiction hakchang gi pamba seng da ba atan ba haining da ba ngakkan ba taning da ba hiram khudimok sing thajab sil naw sing adu khudimok sing akoi pangal na ngam da ba sing adu Esor gi pangal na ngamme ibungo Mahakna koi nijagani karmana koi tatpulaita na haijagani ibungo Mahakki pangalda Mahakki loksingda amasung Mahakna oibudu thajabagi mapalna aduga Mahakki ihen henba ising singba loksing adu thajabagi mapalna aduga aikoina hangbo khudingmak sing adu Christic mamda di soyan hangsi hangdrabadi phangoi thong yeidrabadi hangoi thidrabadi phangoi Yesu Christ John chapter 16 da kari hai na koi hoj baba agi mingya mata nedri agi mingya ne. And then James chapter 4 verse 2, you have not because you ask not. Na koi na pangde, ramdi na koi na hangde. Hal bisil na sing. Asigi maongi haijaba sini. Karamba Esorda thajaba thamba haijaba, chil oina haidok pa thajaba, haijaba. Aduga kokpibagi thamoglona na haijaba. Asigumba haijaba asinani. Nangamasung ay gidamakta Esorna Mahakki thawjala thambiraba langai adubu ay khoi gidamakta oijaba phangan gadoribada aduga haibus nangamasung ay ngonda Christic mapana thajaba khuding makti loina makpibire
pastor sing khakting nate missionary sing khakting nate wapau sandok balakpo sing khakting nate thajaba khuding mak nangonda mafam sa lekra Christian khuding mak James chapter 5 verse 6 kari hab jago mga pada tara kataru dharma chen bamigi haijabadi thabak tawda yamna kali ado harba khuding mo sing se koin haijaba matam Esor thajaba glona lo kokpibagi thamak glona aduguma pratna ado hoptang paukhum phangba haijaba paukhum phangba pratna oigani pratna dos Kugi amasung Esor Aikoi nangonda thajaba na tambi maramdi aikoi nangonda thajabagi mahut aikoi gi plan da aikoi gi losing da aikoi gi routine da aikoi gi oiba losing da thajaba mising marmasina nahakki aning bagi wang mada oiba thabak sing de khoi he apang mada tawe adu be khoi apang basing de khoi apang man hani ko khoi khanjade Sura khoi gi apang ba masung pap sig gelam bak de khoi kokpi adu ngasi gi mit nahak nei khoi nangonda thajabagi mapala nijabagi mapala aduga nungsi hebe kokpibagi thamoi glona nijnabagi damak nahak khangan bikraba aikhoi da ibung nang utpiraba achouba ningthi jaba sida thajaba de khoi mateng pangbi aduga asigi mapala aikhoi khoi punsi hingjaba da nahak na mateng pangbi amsung teng pangbi pastor hoi mar na pu khangdaba mising de prabu nahakki aning bane mangbi thoi singna kanbi phangba makhoi bu kanbi makhoi da puni hongo pinabi makhoi da thajaba pinabi makhoi bu lomna da mang badu dagi kanbi prabu nafam dagi nije koi musing sigi mapa nahakki mingena wang boisun koi na names disu mingena nije amen